kue lagi. Oh, gitu ya. Aku Ntar dulu ya. bikin makan nak. Iya. Nih ya, katanya obat batuk, guys. Nah. Kali mantapnya minum ini. Ya kah? Iya. Iya sendiri nih. Ah. Ini udah sokat. Abi banyak jadi. Ini apa tanam Bun ini? Tanam nih akarnya. Tanam kayak mah kah? Nih ada alat akarnya nih. Iya. Oh, kelak malah nanam. Dampot. Pak, kalau masih sayang tuh. Bapak bonyong ngalap dinin. Seafdol deh. Ndak sekali minum makan terlalu tegang. Iya, enggak. Minum lagi. Oh. Jamur lah. Aduh leh, bonyong Tapi aku sekali 2 kali ini ya. Iya kah? Iya. Ini obat batuk bilang Kak Kadai. Nah, yo, mudahan aja sembuh leh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini obat tradisional. Apa Kak? Rumah kumeri banjir go. Belakang rumah men. Banjir aku Kak. Hah? Masih. Kebenagi aku Kak, sian. Juga punya aku pepitih Kak. Udah dapur, kita nanti pepitih sian. Pepitih tebonyo nyaman dengan jauh rumah lagi. Manggo-manggonyan mah sian. Aduh. Sama aja kita nih Kak, sian. Makanya kalau ada yang bantu aku nonton YouTubeku ini berhasil. Makasih sayang. Udah ya, nenek matikan dulu ya. Hanya penampakan pohon sirsak. Merayap dia guys. Ya Allah Kakak Dai. Boyok-boyok buah ini ya Allah Tuhan, mati aku mak. Nah, karena tadi permintaanku aku di bawah pohonnya ya guys. Saya lagi di bawah pohon markisa guys. Hidup di Kak, sabdi nyanyi dia udah Kak. Siangnya go. Astaga kok ada layu? Iya, bawa banjir, banjiran. Ini matangnya guys ya, yang matangnya. Penampang batang. Enggak tanjol lah model ini yo. Sayang Kak, me tanjol. Nah, ini Sungai Sengata. Ya. Ada aku beri bini kakek sudah jadi matulak. Iya kan? Iya. Ini ikonnya Sengata ya, jembatan Masabang. Atau ada penampakan guys. Kota Sengata begini modelnya. Hah? Ini kita aku lepas Gila, aku dendang ya? No. Siapa tahu aku dendang dari Kak Kadai. Nah, ini buah-buahnya guys. Itu biji kemana saya tanamnya guys, saya nggak tahu nanti gimana dia bisa berhasil apa tidak. Kutanya yang punya pohon, hanya tumbuh begitu aja, nggak ditanam. Hanya tumbuh begitu saja guys. Ini banyak mal sebesar dibuang. Mantap. Kita lagi di bawah pohonnya guys ya. Tuh, mantapnya. Mantap nih banyaknya buahnya guys. Banyak banget. Iya, buah markisa yang barusan saya pungut di sana tadi. Inilah penampakannya. Ada 8 biji ya guys. Waktunya kita buka-buka buah guys. Tuh. Kayak kering deh. Oh. Ada. Enak ini guys. Oh. Apa tuh? Enak banget nih guys.
Ini setelah selesai kita saring dan kasih gula, kasih batu es. Jatuh deh guys. Enak guys. Kameran jatuh guys. Kurang berat ya guys.